Ma olen Jakob Kangur kollektiivis Smoked Sparrow. Minu ees on 2 kaamerat. Üks on Canon EOS 5D Mark II, mis on meie oma. Teine on Canoni oma, mis on Canon EOS 5D Mark III. Nüüd kahjuks see uus kaamera on näidis, nii et meil ei lubata sinna panna kaarti sisse ja me ei tohi sellega midagi filmida otseselt. Aga olles nüüd seda 2 päeva käppinud, siis ma võin öelda paar asja selle kohta. Esiteks punkt 1, pealispinnalt kerede mõttes väga suurt vahet ei ole. Et mis mulle meeldib selle uue kaamera juures on see, et tal on kõrvaklapi auk. Ehk sellega saab samal ajal kuulata klappidest, mis heli on. Ja teine asi, mis on väga hea, on see, et tal on uus ekraan. Ja see ekraan on veits suurem ja ta on tihedam. Ehk sellega on parem fookus keerata. Aga põhiline asi, mis selle kaamera juures on oluline, on see, et tal on uus protsessor, mis tähendab seda, et temaga on võimalik filmida palju raskemates valgustingimustes. Me tegime sellega ühe väikse katse, käisime pimedas kapis filmimas, võtsime kaasa oma vana Mark II, keerasime selle tema maksimum ISO peale, mis on 6400 ja võtsime selle uue kaamera, mille maksimum ISO on 12800. Ja ma võin öelda, et isegi 12800 peal oli uuel kaameral palju vähem müra kui vanal kaameral 6400 peal. Ja siis me proovisime ka seda, et kuidas see kaamera käitub, kui temaga pöörata kiiresti niimoodi suunda. Et tavaliselt digitaalsete kaamerate puhul on see, et kui teha niimoodi käest või kuskilt mujalt kiireid suunamuutusi, siis kipuvad vertikaalid niimoodi ujuma. Aga selle kaameraga on seda probleemi kõvasti vähem. Et need olid asjad, mis minule avaldasid muljet. Aga et sellest kaamerast tegelikult aru saada, siis peaks seda tulema ise proovima ja ise pilti tegema ja ise filmima sellega natukene. Ja seda saab teha Overallis aprillis.